Mm. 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 Ah. Mm. Payas ko. Mm. Ang payas ko. Payas. Ah. Dagko naging kapayas ginoon. Mm. No? Mm. Dagko Ah. naging kapayas. Oh. Oh. No, ari. Ah, klaro kay dire, klaro kay dire no. Oh. Oh, may ilo na na. Mm. No. Mm. Ah. Ah. Mm. Siya. Ah. Ah. No. Ah. Ah. Uh. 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 Ah. Ah. Oh, Uh. Uh. kamot, kamot. Uh. Uh. Yan na, isa na. Isa. Liya ko, liya. Uh. Mm. Hini. Nakakapagod. Ayos, Nakakapagod pala to. Hmm. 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 Ah. Ay. Nako. Nakakapagod talaga. Hmm. Oh my gosh. Ulo na. Ay, nakakapagod. Ah. Hmm. Nawa. Nawa. Palibat man lagi. Uy! Gagabas. Gana ra. Gagabas. Gani gana. Nakakapagod pala to. Magkiklaro eh. Uy! Musa ka. Naabot ka direk panggabas? Ah, ano nga naman? Kasi may sugo mo na. Awaron. Ikaw pa. Ako rin mo gabas. Mong una-una ba?